colocarlo así. Puedo colocarlo así o puedo colocarlo así. No hay ningún problema. Por el momento no nos vamos a poner a discutir la polaridad del switch. Lo que queremos primero es que encienda. Ok, voy a colocarlo así y voy a colocarlo así. Perfecto. Todos los que quieren empezar a generar ingresos con este tipo de reparaciones de bocinas Bluetooth, amigos, este video les va a caer como anillo al dedo. O sea, les va a quedar excelentemente bien, ya que vamos a ir explicando las reparaciones paso a paso. Y al parecer tiene muchas reparaciones esta placa. Perfecto. Vamos a buscar un poco de estaño. Voy a agregar estaño aquí donde amarré estos cables para que no se suelten. ¿Listo? Ok. Entonces volvemos a conectar nuestro cable con la energía eléctrica AC.